apa-apa kok. Saya mah datang siang juga nggak apa-apa, sumpah. Nggak apa-apa, Kang. Kan kemarin Kang Tisna udah nganterin Yuli sampai mall. Jadi sekarang sampai sini aja. Selang-seling. Kemarin kan libur Yulinya. Masa Yuli lupa? Kemarin kan kita nonton bareng. Neng Laras, Neng Desi. Iya, Mak. Iya, Mak. Tuh, Mimin sama Ramdan udah nungguin di depan. Iya, Mak. Mak kenapa? Tahu. Nanyain dia. Nggak mau, kamu aja seneng nanya. Mau. Loh, kok belum jalan sih? Iya, Mak, ini baru mau jalan. Kita pamitan dulu ya. Iya, Mak. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emak kenapa? Nggak tahu. Kok kelihatannya kayak lesu gitu? Emak lagi sakit kali ya? Enggak kok. Mungkin lagi ada yang dipikirin kali. Apa? Ya nggak tahu, Min. Ngapa, Din? Udin mau jalan dulunya. Nya masih masak. Lu kagak mau sarapan dulu? Kagak usahnya. Oh, ya udah pergi sono. Bye-bye ya. Iya, Nya. Ngapa lu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Pur, lu kagak nganter Sarah? Baru juga jam 7, Pak Haji. Iya. Lagian kalau Sarah butuh nanti juga nelpon. Iya, butuh apaan? Ojek? Pak Haji jangan gitu dong. Sarah itu butuh saya bukan karena cuma butuh ojek doang. Iya. Sampai. Masya Allah. Kenapa bilang sampai? Kan belum sampai mall. Nggak apa-apa, sampai sini aja. Kenapa? Udah dianterin aja sampai mall. Sampai sini aja deh, Kang. Kenapa? Nanti Kang Tisna telat soalnya. Yul, nggak apa-apa kok. Saya mah datang siang juga nggak apa-apa, sumpah. Nggak apa-apa, Kang. Kan kemarin Kang Tisna udah nganterin Yuli sampai mall. Jadi sekarang sampai sini aja. Selang-seling. Kemarin kan libur Yulinya. Masa Yuli lupa? Kemarin kan kita nonton bareng. Ih, gara-gara Kang Tisna tuh, Yuli jadi nggak bisa tidur. Yuli suka ya kita nonton bareng? Bukannya gitu, Kang. Cuma gara-gara Kang Tisna pilihnya film horor, Yuli jadi takut nggak bisa tidur. Ih, Kang Tisna mah. Assalamualaikum. Be. Assalamualaikum. Babe. Waalaikumsalam. Apa nih? Anu be, bener be, kata Bang Deddy Babeh teh mau ngebuang kasur. Iya, lu mau? Ulu-ulu ya mau, atuh kalau dikasih mah. Gua kagak enak dia sama lu. Emang kenapa be? Kasurnya udah ambrol, dibulak-balik di sono juga tetep aja rusak. Nggak apa-apalah, nggak beres sedikit mah, ntar si Entis nggak beresinnya. Ya udah, tapi ntar ya kalau gua udah beli kasur baru. Mendingan sekarang aja atuh be beli kasurnya. Iya ya, bener juga lu. Tapi ntar ya, gua telepon si Murad dulu. Suka ambekan dia kalau kagak diajak. Oh iya tuh. Halo? Oh, Babe Naim. Kenapa, Be? Kagak tahu ya, Be. Babe Bulat kagak kelihatan. Ya, bentar. Be? Kenapa, Yoy? Babe dari mana sih dicariin? Kamar mandi. Emang kenapa? Ini Babe Naim nelpon, Be. Halo? Ya mati, Yuy. Ya, si Babe kelamaan. Sar? Iya. Loh, udah mau jalan? Iya, sana ada meeting sama klien. Halo? Ya. Oke, gue ke situ. Iya, udah dipanggil. Udah. Ngojek kan? Pur. Iya, ya bener apa kata gua. Dia butuh lu, butuh ojek. Iya. Den. Kakak ngopi dulu. Udah. Gorengan. Maaf Pak Haji, saya lagi ada urusan. Iya. Lagu lu. Iya. Im, ada urusan penting apaan? Gua mau nyari kasur. Ya elah gitu doang, dibilang penting. Lu mau ikut kagak? Mau. Mas Pur kok lama sih? Sorry, biasanya nganternya masih sejam lagi. Iya, hari ini Sarah ada meeting sama klien. Oh. Kok cuma oh? Udah ya jalan, ntar telat. Tempat kliennya deket kok dari sini. Ya tapi kan perlu waktu kali. Bang Udin, mau kemana? Ke depan. Oh, sama dong. Ratna juga mau ke depan. Bareng aja yuk. Kagak ah. Ya udah, duluan ya Bang Udin. Sampai. Kang Tisna, keramiknya belum datang nih, Kang. Kok bisa? Gak tahu. Bentar. Masya Allah. Halo. Iya, Pak. Maaf. Ini saya teh mau nanya.